Te devoraré y salud, porque esa luz tuya me pertenece. ¡No! ¡No pienso ser un jugador de apoyo! ¡A un lado! Si ustedes son las estrellas, entonces yo voy a ser el villano que devore su luz. ¿Qué hace ese mango chupado? ¡No mames! ¡Ay, no mames! Te extrañaba, Barba Q. ¡Yo seré el rey!